Mae'n gwestai ni tro hwn yn ffynon ddi-hysbydd o egni, brwdfrydedd a gweithredu. Mae e wedi bod fel hynny ers iddo fe fod yn fachgen bach. Yn gwestai ni y tro yma yw y meddyg teulu a'r gwleidydd, y Dr Dai Lloyd. Croeso felly i'r Cwmni Bach. Wel, Dr Dai Lloyd, croeso i chi yma i stiwdio y Cwmni Bach. Chi'n edrych yn drwsiadus iawn heddi gyda llaw, jyst i wybod bod y safon yn uchel arna ni heddi. Diolch yn fawr am ddod mewn ato ni, a gadewch i ni gychwyn yn y man lle dwi'n dechrau gyda phob gwestai, sef un o ble i chi. Un o ble i fi ydy sifirionnydd, hynny yw, os da ni'n gallu defnyddio'r gair sifirionnydd, dyddi yma rhan o Gwynedd. Nawr, wrth gwrs, ges i ngeni yn Nhywyn, ac 7 mlynedd cyntaf yma wedi oedd ar ffarm gosau llwyn gwryl. A beth oedd enw'r ffarm? Prisgau Ganol. Wedyn, oedd yn rhyw hanner canerw, ac oedd mam a dad yn denantiaid ar y pryd, ar y ffarm ni. Ac oedd yn ddechreuad da iawn i fywyd, mae rai fi ddeud. Hapus, rhydd. Oedd wrth gwrs oedd yn mynd o gwmpas y capel lleol. Wesleyaid oedd ni ar y pryd, achos dyna oedd y capel gosa. Ac wrth gwrs, ag yn nes ymlaen falle o'n i ddweud bod fi wedi dod yna annibynnwr, achos hwnna oedd y capel gosa ar y pryd arall yn mywyd i, ond yr un ydy'r Duw yn naturiol. A chi oedd y cyntaf yn edig eich mam a'ch tad. Mi ddath yna fwy i'r cartre? Dod o fi'n un o 3 i gyd, so mae da fi 2 frawd. Geraint sydd rhyw 15 mis yn iawn fi, ac Emyr sydd yn rhyw 9 mlynedd yn iawn fi. Mae hwnna dipyn o fwlch? Mae o dipyn o fwlch, ac wrth gwrs mae o'n adlewyrchu gwahanol berthynas, sy'n ni'n meddwl, achos oedd Geraint fi na, wel, oedd pobl yn meddwl bod ni'n efeilliad hanner amser, pobl ni'n fach, fel sy'n amlwg o'r rhai o'r lluniau yna. Gai just edrych ar y llun yma nawr. Y llun ohonoch chi'ch 2 yn smart iawn gyda llaw. Dyna pam nes i gyfeirio at y dillad, achos mi ydych chi yn rhywun sydd yn amlwg yn gwisgo'n smart. O'ch dyddiau cynnar, gai ddweud. Dyma chi fan hyn yn eich cot, a botymau pert, a'ch brawd hefyd llawn mor smart. Beth fydd eich oedran chi yn y llun yna? Rhywbeth fel 3 a 2 fi'n credu. So oedd am lot rhwngtho ni, a wedyn dyna pam yn aml iawn oedd pobl yn meddwl bod ni'n efeilliad pam oedd ni'n fach. A wedyn, wrth gwrs, gan bod gymaint o fwlch wedyn ni, oedd yna berthynas gwahanol rhwngtho fi a Emyr, rawd Ienga wedyn ni, achos pam ddoth yr amser i fi adael am y coleg yn 19 oedd Emyr yn 9. A wedyn, oedd yn dal yn hogyn bach yn ysgol gynradd, pam o'n i yn sylfaenol gadael adra, achos dyna beth sy'n digwydd. Da chi ddim yn dod yn ôl i fyw adra wedyn ni, achos mae bywyd chi'n cymryd i ffwrdd yn naturiol. Cydion chi, ia. Felly, chi'ch 2 yn agos y 2 hynna, a wedyn o'ch chi'n gweud bod y berthynas chydig yn wahanol gyda Emyr. Ond mae hynny newid dros amser, siawns? Mae newid ydy, ac rwan, da ni'n gweld mwy o Emyr na da ni o Geraint. Fel mae bywyd am mynd. Geraint sydd yn ffarmo ar y ffarm rwan, nes o'n i symud iddo fe pan o'n i'n 10. A sydd wrth Llanbedr Pont Steffan, 10 Ceredigion o fanna. Ac felly mae'r ffarm yn dal yn y teulu, Geraint sydd a'i deulu sydd yn ffarmo yn fanna, a mae Emyr yn byw yn y pentre Gerllaw, hefyd yn wedi bod yn ffarmo, wrth gwrs, ond nawr a swydd sydd yn delio efo gwerthu tractors a beth dal yn y byd amaethyddol. Yn y byd amaeth. Estynedig, felly, yn gwerthu'r cyfarpar angenrheidiol sydd angen ar y ffarmwr i drin i dir. Fe wnaethoch chi grybwyll fan'ch bod chi wedi symud o ardal y Meirionnydd i Geredigion. Pam symudodd y teulu? O'ch chi'n dweud bod chi'n denantiaid yn Llwyn Gwryl? Dyna'r reswm? Wel, yn rhannol, nes o'n i ddim yn uniongyrchol o Llwyn Gwryl i Geredigion, nes o'n i o Llwyn Gwryl i Talabont Dyffryn ar Dydwy, yr ochr arall i'r Bawddach, a
ffarm, fi'n credu etifeddio yn mam, oedden ni ddim yn dynantia ddim rhagor, ond eto hanner can erw'n unig oedd y ffarm bach yna hefyd. Ac mi ddoth na gynnig bod na rwy'n eisiau adeiladu tai ar yn ffarm bach ni yng nghanol pentre Talabont. Ac derbyniodd dad grocbris am ei hanner can erw, fel oedd y gallu fforddio i brynu ffarm 100 a hanner o erwe ar y farastiroedd de Ceredigion rhwng Llanwnen a Drefach, rhyw 4 milltir i'r gorllewin o Llanbedr Pont Steffan. A newid byd i chi wedyn? Newid byd, ie. Newid acen Gymraeg, wrth gwrs. Yn ymhlentyndod i, fyddwch chi'n cofio chi lawer hi ifanc, ond oedd ymhlentyndod i yn gyfan gwbl yn Gymraeg. Mhlant i ddim yn gallu deall nid ydyn, maen nhw wedi cael magwriaeth gyfan gwbl Gymraeg yn nghanol dinas Abertawe hyd yn oed, byddwch chi'n neud hynny efo ysgolion cyfrwng Gymraeg. Ond oedd ddim rheswm i fi fod yn dysgu Saesneg o gwbl, ond i bai cael yn addysgu yn y fe, achos oedd popeth yn Gymraeg a'r holl bobl o'n cwmpas ni yn siarad Gymraeg ar y pryd. Oedd yr addysg ddim yn gyfrwng Gymraeg, yr addysg yn gyfrwng Saesneg. Felly oedd rhaid dysgu'r iaith fain mwyn cael rhyw dipyn o addysg. Ond mi ddethoch i Geredigion fel estron o ran eich acen. A fi oedd rhaid i chi ddysgu go gloed o? Do, wel, mae plant yn dysgu dydyn ni, am y tua'r 3 wythnos gyntaf oedden ni'n gallu deall y plant bach ysgol Llanwnen ac oedden nhw'n gallu deall ni chwaith. Ond wrth gwrs, da chi'n addasu ac rwan dwi'n gallu cwato a i egleu fel y gore o trigolion Ceredigion. So dyna ni. Wedi deud hynna rwan, dwi wedi bod yn byw yn Abertawe ers 20 mlynedd, so mae wahanol ddylanwadau ar eich acen chi. Oes, a mae hynny'n amlwg, mae'n hyfryd i glywed hynny yn eich acen chi, mae rai dweud. Ac o'ch chi'n dweud bod chi'n mynd i'r capel ac yn weslead yn Llwyngwryl, ond wedi dod wedyn i Geredigion, yr Annibynwyr? Yr Annibynwyr, achos dyna oedd y capel yn y pentre yn Drefach, so Bethel Drefach yn fannu, ac mi ddoth yn had yn Flaenor yn ddiacon yn fannu, ac am blynyddoedd yn ysgrifennydd y capel y deud y gwir, am blynyddoedd, ac wrth gwrs dyna lle oedden ni'n mynd fel teulu bob dy Sul, fel rhan anatod o'n magwriaeth, yn rhan naturiol. Beth o'ch chi'r ysgol uwchradd yn Llambed? Ie, na chi. A'ch dylid chi yno, beth oedd eich hoff bynciau chi? Wel, dearyddiaeth ydy'r gwir, mae'n dal yn ddileit i fi. Mae Cath Wraig yn dweud bod yna lawer gormod o atlases yn tu ni, ond chod yr ateb i hynny, wrth gwrs, mae'r byd yn newid o hyd. Mae yna wledydd newydd yn ymddangos o hyd. Mae yna eraill yn diflannu o hyd. Felly mae'n rhaid chi gael atlas sydd yn ateb y galw, so mae'n rhaid chi gael un newydd o bryd i'w gilydd. Yn does, fi'n gwybod bod bob math o fapiau ar-lein ag ati, ond jo ddim yr un profiad o droi tudalen a defnyddio chwyddwydyr i fynd ar ôl y manylion praff. So mae dearyddiaeth wastad wedi bod yn ddileit. A mae hefyd yn atgoffa chi bod, os ydy'n byd sydd yn sefydlog yn yr hen byd, da ni'n credu bod dedwch y sefydliad gwleidyddol sydd gyda ni yn ysoedd Prydain rwan erioed wedi bod, ac yn debygol o aros fel am beth, wel na, yn y lle cyntaf ddim erioed wedi bod, ac yn yr ail beth, mae o'n debyg o newid, a y syniad o ddearyddiaeth, ddim just y gwleidyddiaeth sy'n gwneud hynna'n wir. Ie. Ond nid ar drywydd ddearyddiaeth yr eithoch chi ar ôl gadael yr ysgol? Na, wel, oedd gyda'n had, mae ffermwyr yn bobl dlawd, a maen nhw'n dal yn dlawd, ac oedd yn had, oedden ni yn dlawd, ac yn rhy bresur yn trin y tir, ac oedden ni'n magu gwartheg pedigree ar y pryd, ac oedd rei Charles, pethau mawr, Ffrengig, gwyn na. Ac mae Geraint ymrawd yn blynedd hefyd wedi bod yn magu'r defaid pryn Ffrengig na Charles hefyd. Mae yna bathau o ddefaid sydd yn Charles yn ogystal ar gwartheg.
Ond o gael, anifal pyr, mae yna gryn gostau pan mae bethau mynd o'i lle, a wedyn oedd yn had wedi cael y syniad gwych mas, a swn i'n mynd yn fil feddyg, a sy'n helpu bethau mas, yn hermau y costiau arffwysol sydd ar ffermwyr pan maen nhw'n beth yn ei le efo'ch hoff anifail chi. Ond, yn anffodus, mae rhaid chi fod yn reit glyfar a deud y gwir i fynd fewn i goleg 1000 feddygol yn yr hen fyd. Mae llawer mwy clyfar nag o'n i. Ond, wrth gwrs, nes i lwyddo i lusgo'n hynna'n fewn i goleg meddygol, achos oedd yn rhaid chi cael graddau cystal ar lefel A i ymdrin â pobl i'w gymharu ag ymdrin ag anifeiliaid. Ie, mae yna rhyw eironi bach fan'na'n does. Ond wnaethoch chi ddim rhy siabu na. Felly i Gaerdydd eithwch chi? Ie, i Gaerdydd, unig ysgol feddygol Cymru ar y pryd. Wrth gwrs, mae gyda ni ysgol feddygol yn Abertawe rwan, a un o'n deleiti o'r beth eraill dwi'n gwneud yn y mywyd, ein syniadau ni yn y blaid yn reiddiol oedd cael ysgol feddygol arall i Gymru, a mae gwireddwyd y dyhead yna yn yr ysgol yn Abertawe, lle graddiodd yn mab i yn ddiweddarach rhyw 10 mlynedd yn ôl. Ie, nawr. Ac ie, erbyn nawr mae'n ysgol feddygol ym Mangor hefyd, felly, mae'n gret. Ond ar y pryd, yn y 1970au, amser maith yn ôl, chi ddim yn gallu cofio hyn, Elinor, ond mae'n bwysig nodi cyn i unrhyw un allu dyfeisio ffôn symudol neu ddim byd fel ni. Ac i gael arian allan o'r, fi'n cofio, yn yr wythnos gyntaf yng Nghaerdydd, os o'n i eisiau arian pocad, o da fi gyfri banc, ond o'n i'n gorfod gosod chec a mwyafswm o 10 pint o'n i'n cael tynnu allan, ac oedd ni fod i bara, wythnos o leia. A bopeth ar sail chec, a chi'n siarad esbonio hyn nawr i'r plant sydd yn gallu gwneud bopeth fesul cerdyn neu fesul ffôn unrhyw awr o'r dydd a nos. A da nhw'n mynd deall y diffyg rhyddid o rhaid i ni fyw o dan efo nôl yn y dydd. Ac oedd mynd i Gaerdydd, wrth gwrs, i hogyn bach o'r wlad yn gryn sioc a deud y gwir, achos o'n i'n ffarmo trin y tir oedden ni'n neud, oedden ni'n mynd ar wyliau, so da chi'n mynd gallu gadael ffarm, neu pwy sy'n mynd edrych ar ôl yr anifeiliaid a pethau fel yna. A mae o'n waith caled iawn, y ddydd a nos weithiau pam chi'n cael wyn bach ag ati, neu mae'r twrciod yn cael ei paratoi gyfer y nadolig ag ati. Mae o'n waith caled didostir weithiau, wrth gwrs mae'n amseroedd bendigedig hefyd, a mae teuluoedd yn dod yn agos iawn i'r gilydd. Ond chi'n camu o'r bydd na i fywyd dinesig sydd yn gryn dipyn o sioc a her, o'n i'n arfer, o'n i'n mynd i gwybod beth oedd curry neu hyd yn oed yfad coffi neu pethau fel yna cyn mynd i Gaerdydd. Felly oedd yn sioc. Ond wrth gwrs, chi'n ymgynefino efo'r pethau yma, da chi'n tyfu fod yn rhan o'r broses ac yn datblygu fe'r person yn amlwg. Ac yn y coleg wnaethoch chi gwrdd a'ch gwraig? Ie, na chi. Catherine oedden ni'n yr un flwyddyn i ddechrau, ond oedd Catherine lawer fwy clyfar na fi, so wnaeth hi radd ychwanegol yn y canol, felly, so erbyn y diwedd oedd hi flwyddyn tu ôl i, achos oedd hi mor alluog. Ond yn y bôn, da ni wedi bod yn eitem, os yn dweud, ers pan oedden ni'n 19, sydd chydig flynyddoedd yn ôl rwan. Ond dyna fe. Ac mi oedd ganddi hi wreiddiau gwledig amaethyddol, ond yn ferch o'r ddinas wedi i geni ei magu yng Nghasnewydd. Wel, wedi magu yng Nghasnewydd, ond wedi geni yn Aberpennar a byw yn Honteg. Da ni'n sôn am y dyffrynoedd glofawol i ddechrau, ond rhan sylweddol o'i magwriaeth yng Nghasnewydd. A'i theulu yn Gymru ac yn y cenedlaethau cynt yn Gymru Cymraeg. Newedig i chyn-deidiau, chyn-neiniau oedd yn o Sir Drefaldwyn. Ond wrth gwrs, adeg i genedigaeth hi yn raddol wedi colli i Cymreictod, ond wedi ail adfer y sefyllfa rwan wrth bod i wedi magu ein plant ni drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae'n bosib wneud hynny yn Abertawe. Wel, mae'n bosib wneud unrhyw le yng Nghymru, ac, wel, yn bellach i ffwrdd ebyn rwan, achos effeithiau'r rhyngrwyd. Chi ddysgu Cymraeg mewn unrhyw le, fel mae gwraig yn
yn mab i sydd yn byw allan yn Oklahoma rwan, mae Kelsey, Gwraig Gareth, yn gallu dysgu Cymraeg efo ni. A mae'r ci hefyd, Iona, yn dysgu Cymraeg. Mae peth yn rhyfeddol. Chi'n prynu'r llyfrau yna sydd yn dweud, dysgwch Cymraeg i'ch ci, a mae wedi bod yn llawn diddordeb i Iona a ci allan yn dylsa yma. Dwi'n falch i glywed hynny. Dwi jyst eisiau mynd yn ôl at y ffaith bod chi wedi gweud bod chi'n hogyn o'r wlad ddath i'r ddinas. Nawr, dwi'n gwybod pan fi o'n i'n sgwrsio cyn dod yma heddi. Wnaethoch chi ddweud ar y fferm y Llwyn Gwryl, doedd e ddim trydan. Nagodd. Felly, doedd yna ddim teledu, doedd yna ddim radio, doedd yna ddim byd felly. Beth oeddech chi'n gwneud eich amser? Wel, oedden ni'n rhedeg o gwmpas yn wyllt yn sylfaenol yn y bôn. Mae hwnna'n swnio'n wych. Wel, ond hanner caner oedd gyda ni, ynde? Ac wrth gwrs, oedden ni'n mynd i'r ysgol, ynde? Ac oedden ni'n mynd i'r capel rhyw dair gwaith ar y sil, ynde fe? Mae hwnna'n teddu llenwch amser chi hefyd. Ac na, oedd yn fagwriaeth hyfryd, y fath ryddid, chi jyst yn rhedeg o gwmpas. O ddydd tan nos, jyst yn troi fewn i'r tŷ pan oedd eisiau bwyd na chi. Hyfryd. Nôl â ni'r ddinas felly. Gadael Caerdydd a penderfynu mynd i fod yn feddyg teulu nethoch chi. I ble reithoch chi? Wel, yn y bon, mae rhaid chi fod yn eitha realistig â chi'n yna, a fi wastad wedi bod yn ymwybodol o ddoniau cyfyng iawn sydd gyda fi. Wedyn, o'n i'n byth yn mynd i fod gyda'r gallu fod yn arbenigwr mewn ysbyty, lle o'n i wedi penderfynu, o'n i'n mynd i fod yn feddyg teulu. Achos unrhyw ddawn sydd gyda fi, dwi'n licio siarad efo pobl yn y fe. A wedyn, os fydych chi ddod â unrhyw beth i'r cyfathrebu na rhwng meddyg ac chlaf, os gael ei ddefnyddio'r geiriau fel yna. Grym personoliaeth mae'r meddyg teulu'n gallu dod i'r sgwrs na. Ddim rhyw arbenigol, da ni'n gwybod mwy falle na'r sawl sydd ddim yn feddyg am bynnag salwch yw ond nid i'r graddfeydd mae'r arbenigwr yn yr ysbyty yn gwybod y fath manylion ynddo, ond da ni'n gallu dod a dadansoddi'r peth mewn ffurf o iaith mae pobl yn gallu deall. Ac mae pobl wastad yn gofyn, wel, beth sa chi'n neud, doctor? A wedyn, chi'n gallu rhoi'r ateb yn reddol mewn, wel, sa chi'n fam i fi, os ni'n neud hyn a hyn. A dyna math, ddim jyst cysur mae pobl eisiau meddyg teulu, maen nhw eisiau lefel o wybodaeth lle maen nhw'n gallu ymateb iddo fe a gwybod yn union lle maen nhw'n sefyll. Wel, ysach chi'n mynd am y llawdriniaeth ma neu ddim, doctor? Mae'r ffaith bod ni yn gallu gwneud pethau rwan, hynod glyfar, hynod fedrus. Sganio bob beth mae yn fyd ffantastig. Ond ydy hynna'r ffordd orau bob amser. Mae rhaid i angen i rhywun allai fod yn bwnsio syniadau dweud, mae rhaid i edrych ar y darlun mawr yma hyn rwan. Ydy mynd i'r eitha yma yn mynd i wneud daioni ar sefyllfa well chi fynd ar ôl rhyw drywydd arall. A dyna beth yw rhagoriaeth bod yn feddyg teulu. Chi yw'r bont? Bont cysylltiol a gallu dod a mae pobl a ymddiriadaeth lawn yno ni. Mae hynna'n wrth gwrs yn cael ei golli, dwi'n credu, achos nôl yn y dydd pan ddos i Abertawe fel meddyg 20 mlynedd bron yn ôl rwan i'r haf yma, 20 mlynedd yn ôl, 1984. Oedden ni'n dal i weithio pob dydd a bob trydydd noson hefyd ar alwad drwy'r nos. Felly oedden ni'n gweld yn pobl o hyd. Rhai pobl yn aml iawn o hyd a mi fysa rhai pobl yn dweud, dim chi eto, doctor, a pethau fel yna, achos weithio oedd hi'n amhosib yn osgoi yn yn noniau cyfyngedig, ond yn y bôn oedd hynny yn enyn parch enfawr yn y gymdogaeth leol, jyst achos y fath ymroddiad. O'n i eisiau roed i'r swydd, achos dwi wastad wedi caru bod yn feddyg, achos chi yn teimlo, chi'n gallu gwneud gwahaniaeth. Chi yna yn yr oriau dion, a chi yna hefyd yn yr oriau olawenydd, gyda genedigaethau ag ati. Felly chi'n dod i nabod pobl yn dda, a dod yn gyfarwydd â theuluoedd pobl? Ydy, yn rhyfeddol o dda, ac mae yna sawl teulu yn Abertawe. Dwi'n credu bod fi'n aelod anrydeddus ohonyn nhw. Gymaint ydy'r cyfeillgarwch wedi tyfu, ac nes i gyfarfod a mam-gu rhyw 5 mlynedd yn ôl pan ni'n feddyg yn Mhen Clawdd, oedd wedi bod yn Cwmni Bach
9 mlwydd oed pam nes i gyfarfod efo'i gyntaf yn y feddygfa yn Fforest Fach. A chwyd, mae'r un llinell na, a chi'n gallu siarad am aelodau o'r teulu, fel aelodau o'r teulu, achos ni'n nabod nhw i gyd. Nawr, ydy'r berthynas na, i raddau ddim yn bodoli rhyw lawer ddim rhagor, achos mae meddygaeth teuluol fel popeth arall wedi gorfod symud efo'r amseroedd, achos mae'r pwysau dybryd ar bethau yn golygu, wel, oedd hi bron yn amhosib gweithio 100 awr yr wythnos, pam nes i ddechrau, a newedig yn y 4 flynedd cyn hynny, pam o'n i'n feddyg iau mewn ysbytai, oedden ni yn gweithio dros 100 awr yr wythnos o hyd, ac oedd hynny'n hollol afresymol, ac wrth gwrs, o resymoli'r peth i ddeud, mae hynna, dylech chi ddim bod yn neud yna, di hynna ddim yn ddiogel. Ond wrth gwrs, os ydych chi'n mynd i newid y sefyllfa yna, mae rhaid chi gyflogi diwedd gymaint o fyddygon. Os ydych chi'n mynd i haneri horiau nhw, ac wrth gwrs, dyna beth sydd ddim wedi digwydd. Da ni wedi haneri oriau, ond ddim wedi dyblu'r nifer. Ac wrth gwrs, mae yna bwysau cynyddol ar y meddygon i weithio eto nôl i'r hen oriau yna, achos i lenwi'r bylcha yn y rotas ag ati. Felly, dyna pam mae yna gymaint o bobl yn poeni am beth sy'n digwydd i'r gwasanaeth iechyd ag ati. Mi oeddech chi, pan gychwynnoch chi, practis bach oedd y practis? Wel, na, mor fach a hynny. Fforest Fach, da ni fan yn Abertawe, sawl sydd, mae yna ganolfan iechyd yna. Oedd 3 dyn oedd yn y practis, ond oedden ni'n rhannu adeilad efo practis arall 3 dyn, a practis arall 1 dyn yn yr un adeilad, a wedyn pan o'n i ar alwad, oedd 7,500 o gleifion yn y practis i, ond ni ar alwad dros y practis arall hefyd. So, pan ni ar alwad, oedd yna rhyw 15,000 o gleifion yn gallu galw. Yr ffôn sydd ynghlwm i'r wal yn y tŷ, yn dyfa, achos fel da chi'n gwybod, yn 1985 nath rwy'n ddyfeisio'r ffôn symudol gyntaf, felly pam nes i ddechrau 1984, y ffôn yn y tŷ oedd sydd yn golygu pan o'n i ar alwad, oedd cath yng Ngwraeg ddim yn gallu mynd i'n unlla chwaith achos oedd hi'n ateb y ffôn. Ac oedd hynny'n golygu bod na, efo'n plant ni, oedd hi'n anodd iawn nhw fyd i'n unlla chwaith. Neu os oedd parti penblwydd neu rhywun, ac yn aml pan o'n i ar ddyletswydd ar benwthnos, ar brawn dysadwn ag ati, oedd na parti penblwydd, oedd rhaid i 1 o 2 ohonyn ni fynd a gwneud siŵr bod na gyswllt ffôn oedd ynghlwm i'r wal mewn tŷ arall, neu oedd y plant ddim yn cael mynd i'r parti penblwydd. Ac hefyd, pam oedd parti penblwydd y plant ymhlant i yn y tŷ, oedd na wastad rhyw bygythiad o alwad yng nghanol hwnna, bod rhaid fi rithro bant i arbed bywyd rhywun yng nghanol beth dyle fod yn ddathliad bach pleserus. Oedd hynna. A wedyn pan mae pobl yn sôn am bwysau a cyfrifoldeb ag ati, ag o ces o chi ar alwad dros nos yn yna neb yn ffonio chi, wel, mi oedden nhw yn ffonio ni. Yn noson fwyaf o alwadau ges i, wel, 10 mlynedd ar ugain yn ôl, fi'n cofio, achos nes i gyfrin i gyd, 19 o alwadau allan o'r tŷ ar ôl 10 y gloch y nos a cyn 8 y gloch y bore canlynol, a wedyn o disgwyl fi gario ymlaen i weithio trwy'r dydd na ag ati. A mae pobl yn wastad yn meddwl, wel, yn y lle gyda pam oedden ni'n gwneud y fath beth, yn dwe? Wel, achos oedden ni'n credu taw, dyna beth oedd meddygon teulu fod i wneud, yn dwe? Ond wrth gwrs nawr, mae pobl yn drychyn ôl a dweud, iechyd oedd hynna ddim yn beth call i wneud, ac oedd ddim yn ddiogel i wneud chwaith. A dyna pam mae'r newidiadau wedi gorfod digwydd. Ac eto, mae'r sefyllfa'n dal yn hynod brysur. Mae yna lot o salwch o gwmpas y lle yma yng Nghymru, ond hefyd yn naturiol mewn gwledydd eraill. Ond chi'n gweld hynna yn faint alwadau sy'n cael ei wneud i feddygfeydd. Neswn ni astudiaeth pan oedden ni yn Rhegwyr. Dyma rhyw 2 blynedd yn ôl. Oedden nhw'n mynnu, bwrdd iechyd yn mynnu bod ni'n cyfri nifer o alwadau ffôn oedd y feddygfa'n derbyn bob bore. Ac ar fore Dydd Llun enghraifft, ar gyfartaledd, oedd 700 o alwadau ffôn yn cyrraedd y practis yn Rhegwyr bob bore Dydd Llun. So oedd angen delio efo 700 o alwadau ffôn. Felly, a fi'n deall y cwynion bod pobl yn dweud bod nhw'n gorau aros am oriau a gorau ffonio nôl ag ati, ond achos
mae'r sefyllfa mor enbydus o brysur ydy hynna. Fuoch chi yn y practis am faint? Am 15 mlynedd fel yna yn bartner llawn amser. O'n i wedi bod yn cynghorydd sir. O'n i wedi penderfynu bod rhaid gwneud newid. Gollon ni'n mab cynta yn 1985. 3 o blant a fi, ond mi fysa na 4. Ond be farw Hiw ar ôl rhyw 3/4 awr. Ac o pan mae rhywbeth fel yna'n digwydd i chi'n meddwl, wel, gaeth Hiw bach ni ddim cyfle i wneud gwahaniaeth yn yr hen byd yma, a chi'n teimlo dyletswydd, fi'n credu dy'r gair, gan bod chi yn rhyw fath o ddigon ffit, yn fe, a rhyw fath o fedr gyda chi, cyfyng iawn ydy'r doniau, ond o leia chi'n meddwl chi'n gallu gwneud rhyw fath o wahaniaeth, yn fe, bod dyletswydd yn chi wedyn i wneud hyd yn oed yn fwy o wahaniaeth a ran o sawl na gath ddim erioed y cyfle i wneud gwahaniaeth. A wedyn weithiau pam fi'n pregethu, mae pobl yn dweud, wel, sut ydych chi'n dod dros beth fel yna? Wel, ydych chi ddim yn dod dros beth fel yna, ond mae'n cyfoethogi eich profiad chi o fyw ar y blaned yma, achos mae pethau chwerw yn mynd i ddigwydd i chi. A be ydych chi'n neud ydy trio gwneud yn iawn am hynna. A pam chi'n edrych ar fabanod bach mewn 11 gofal dwys ag ati yn brwydro am I bywydau bach a chi'n teimlo dros yna, maen nhw'n brwydro mor galed a maen nhw'n dod trwyddi, chod mae pethau gwirthiol yn gallu digwydd. Ac eto, fel cymdeithas, da ni'n gallu cymryd bywyd mor hawdd, mor arwynebol, a greu jocs o bob peth yn fe, a pryd y cymryd ddim byd o ddifri. Wel, pan chi wedi gweld dioddefaint, pan chi wedi gweld marwolaeth, a pan chi wedi gweld y brwydrau mae rhai pobl yn mynd trwydden nhw, just I fod yn lle mae nhw, ysa chi byth yn cymryd unrhyw ddydd yn ysgafn eto. Ond wrth gwrs, di hynna ddim yn ffordd boblogaidd I edrych ar ffordd yn ni'n byw yn bywydau dyddi yma. Felly, fuoch chi'n gynghorydd sir? Am 6 blynedd. Hynna yn digwydd dros nos. Chwaith, fi di hen arfer colli yn yr hen byd yma, ac nes I sefyll trio 4-5 gwaith dros fynd ar y cyngor. Achos eto teimlo'r angen ddim jyst I fod yn feddyg teulu cydwybodol gyda gwraig a 3 o blant a wneud yn gorau a stuff, ond chi'n gweld pethau sydd angen I newid, ynddo fe? Anghyfiawndera. Anghyfiawndera. Yr un cyntaf oedd ynglyn â sefyllfa tai gwael yng Nghlifio ni. Y rhain o chi sy'n nabod Abertawe, Blaen y Maes, Penlan, Townhill ydy'r ardaloedd yna, miloedd o bobl yn byw ar stadau cyngor. A nôl yn y dydd, chod fi'n sôn 10 mlynedd ar 20 mwy yn ôl rwan, oedd y tai na ddim gwres canolog, oedd na ddim double glazing, oedd nhw y tai yn oer, yn lyb, ac yn llawn llwch hefyd. Chod oedd ansawdd darpariaeth y tai yn gywilyddus ydy'r gwir, ac yn tanseilio iechyd pobl. Nawr, mae'n Coleg Brenhinol y Meddygon Teulu wastad yn deitha ni I atal y salwch yn well na I drino, prevention better than cure, fel sy'n dweud. So dyma fi, fel y meddyg teulu cydwybodol yn ysgrifennu llythyrau di-ri, mae rai fi ddeud, i'r cyfarwyddwr tai dinasau sir Abertawe, neu cyngor Abertawe ar y pryd, ac o'na ddim byd yn digwydd. Ddim byd yn digwydd. A wedyn dyna nes I benderfynu bod mi'n sefyll dros y cyngor. Wedyn ni fa pobl yn dweud, wel, na fe. Ond o rai colli 5 gwaith yn lle gyntaf, achos naturiol ydy dinas Abertawe ddim yn gydarnle i'r blaid, oedd ddim pryd ni, dal ddim yn gydarnle I Blaid Cymru, felly oedd rhaid colli 5 gwaith, fi'n credu, cyn ennill mewn is-etholiad 5 mlynedd ar 20 yn ôl, a nes I aros fel cynghorydd sir am 6 blynedd, pam oedd rheolau Plaid Cymru deitha fi, chi'n gallu ail sefyll gan bod ti'n nawr yn aelod o'r cynulliad. Ond oedd hynny'n brofiad, ac nawr fel cynghorydd sir, o'n i'n gallu datrys problemau tai yng Nghlifio, achos oedd y gair cynghorydd o flaen yn enwi. Yn ogystal â doctor, ond oedd y gair doctor yn golygu dim i'r swyddfa tai y ddinas, ond oedd y gair cynghorydd yn, achos oedd rhaid nhw ymateb o fewn 10 diwrnod gyda chynllun I beth I wneud efo'r tai. Dwi'n gwybod, pan fi o'n i'n siarad, wnaethoch chi ddweud, y dyfyniad dwi wedi ysgrifennu fan hyn
yw, you'll never get anywhere, Doc, because the decisions are made in that chamber there, meddych chi. Ie, hollol, a chod, mae'n nethu Gymru fi rai blynyddoedd i sylweddoli hynna, chod, fi gallu wneud yn rhan o protestio, mor swil a mewnblyg i fi, fi wedi wneud yn rhan o protestio dros addysg Gymraeg, neu diffyg addysg Gymraeg yn y ddinas hon dros y blynyddoedd, a mae'n plant i hefyd wedi bod yn protestio ers pan maen nhw'n y groth ydy'n y gwir, achos nôl yn y dydd, dim ond 2 ysgol gynradd Gymraeg oedd i ddiwallu anghenion dinas Abertawe, oedd yn gyfan gwbl gywilyddus. Nawr mae'r darpariaeth yn well, ond eto mae angen lawer mwy, felly mae'r frwydr yna yn parhau, ond fel aelod o rieni dros addysg Gymraeg ar y pryd, wrth gwrs, oedden ni wedi bod yn protestio tu allan efo placardiau ag ati yn mynnu rhagor o ysgolion Cymraeg, ac wrth gwrs, mi fedrwch chi protestio, mae nifer fawr o bobl yn protestio, ond mae'r penderfyniad wastad yn un gwleidyddol. A felly, os na chi'n wleidydd o gwmpas y bwrdd na yn rhan o'r penderfyniad, di chi ddim yn gallu dylanwadu arno fo deud y gwir. Ie, mae protestio'n bwysig, ond mae'n rhaid chi drosglwyddo hynna i benderfyniad cadarnhaol os gallwch chi, a mae hynny'n dibynnu ar y gwleidyddion. Felly mae'n rhaid chi ddod yn wleidydd yn anffodus, ac dwi ddim yn wleidydd naturiol, mae'n rhaid fi ddeud, ac chod, pan mae pobl yn dweud, o, Duw, Doc, be chi'n neud yn fan hyn, yn yr hen fyd yma? Wel ie, ond mae'n rhaid chi gael y penderfyniadau iawn, mae hyn oed yn pobl ifanc ni yn deall rwan. Os da nhw eisiau lle chwarae arall neu ati, skateboard park o'n un yn blynyddoedd dwytha yma. Ie, mi fedrwch chi godi arian elusennol ag ati, ond mae yna arian i'w redeg y peth. So mae chi'n dibynnu ar y cyngor neu'r Senedd. Ac wrth gwrs mae'r penderfyniad yn un gwleidyddol yn dydi wedyn, os na chyda chi wleidyddion sy'n cytuno efo chi, os na chi ddim yn siawns o gael eich skateboard park hyd yn oed. Felly mewn hoff adran o fywyd, penderfyniad gwleidyddol yw yn anffodus. Mae pob dim yn wleidyddol, dwi'n meddwl, a dwi'n meddwl mai dyna i chi'n dweud. Mae yna argyhoeddiad cymdeithasol gyda chi o ran eich gwaith fel meddyg, o ran eich gwaith gwleidyddol chi, ond mae'r cyfan i wneud â gwleidyddiaeth yn dweud. Ydy, ac wnaeth i gymryd rhai blynyddoedd fi sylweddoli hynna, achos o'n i'n berffaith hapus, cysurus, os ydych chi'n dweud, bodlon, mynd i'r capel, teulu bach, gweithio'n galed iawn, yn golygu bod ni ddim yn aml adra, neu wastad yn rhitho mewn y mas ar alwad bris. Y plant yn deffro'n ganol nos achos oedd y ffôn yn canu. Pethau fel yna, a wastad ar frys i fynd i rwla arall, a'r plant yn edrych yn chi'n deud, rhyw amser i fi, ynddo? Ac wrth gwrs, a dyna pam rwan, pam fi yn yn henaint, fi yn daid rwan, ac fi wedi ymddeol, a fi gallu darparu'r amser yna i wirion a wiresau. Mae'n math o ffordd, wel, yn gyfan gwbl yn wahanol i'r ffordd o'n i ddim yn gallu darparu'r amser i'r trio blant oedd gyda fi. Weithiau yn gorfod methu pethau angen rheidiol fel cyngherddau nadolig a pethau, achos o'n ni ar alwad, ac oedden nhw'n canu yn ganol y ddinas, ac eto o'n i ar di rhywun oedd yn ddifrifol wael yn rhan arall o'r ddinas, ac chi just ddim yn gallu bod yna. Chi'n dweud bod popeth yn wleidyddol? Eich ffydd? Ydy hwnna'n wleidyddol? Wel, fi'n credu bod ffydd yn weithredol. Hynny yw, ysgrifennu ddyfynu'r Beibl, ond hynny yw, mae rhaid i'ch ffydd chi bod yn weithredol i olygu rhywbeth. Ie, o'n i'n 6 mlwydd oed ar lethrau Sir Feirionnydd ar y ffarm cyntaf na Britiau Ganol pam glywes i lais yn galw'n enw i yn y gwynt. Ac o'n i ryw filltir o gatre ac o'n neb arall o gwmpas. Ac yn enw i oedd e. Ac ges i'n arbwyllo ar y pryd fel rhywun 6 bod na ddylanwad arall yn y byd yma. A wedyn, ie, da ni gyd wedi bod mewn nifer o wasanaethau pam oedden ni'n blant bach, ac yn yn 40au pam oedd i ddim yn cool, hyd yn oed yn y 60au oedd i ddim yn cool i fynd i'r capel. Ac wrth gwrs, pobl yn eich bychanu chi a'ch gwatfawr chi. Ac o'n i'n mynd drwy hwnna, ond chwod oedd a gwasan eitha na ni ddorol tost. A wedyn, ond o'n i'n 16 pam chi'n cael mae rhywbeth yn cyffwrdd chi a dweud mae eisiau adeiladu a just rhyw syniad bod yna rhywbeth mwy.
drwy gael ffydd go iawn. A dyna pam mae yr ysbryd glân yn ymyryd yn eich bywyd chi, feddwl, mae pechod, ti'n credu bod ti'n gret yn fe, ond mae pawb yn bechadur, a mae angen neud rhywbeth ynglyn â hyn, a dim ond Iesu Grist sy'n gallu gwneud hyn i farwolaeth ar y groes sydd wedi pontio'r gygendor na rhwng yn gorau ni a'r perfeithrwydd sydd angen mewn cyfiawnder perffaith Crist. Dim ond gwaed Crist sy'n gallu gwneud hynna. A chod, di hynna ddim yn digwydd i bawb, ac es i'r capeli am flynyddoedd cyn i hynna yn haro i. Ond unwaith mae wedi'ch taro chi, chi'n teimlo rheidrwydd achos da chi'n gwybod bod chi'n wrthrych cariad mor fawr, cariad Duw, wedi gosod i unig anedig fab ar y groes i farw dros da fi, dros yn niffygio ni, chi'n wrthrych cariad mor anferthol, chi'n teimlo dyletswydd bod eich chi weithredu achos nid rhywbeth arwynebol, nid rhywbeth i wneud jocs ohono fe, ydy marwolaeth unig fab ar groes yn tywallt i waed mewn cywilydd, mewn arwydd o gywilydd, dyna beth o cael y hongian a'r goeden a cael y croesholio yn yddi'r Rhufeiniaid. Cymryd ynghywilydd i arno fo ei hunan. A ydych chi'n gallu cymryd y byd yn arwynebol ac yn llawn jokes a jyst mwynhad a mynd o un ffilm Netflix i'r nesa yn arwynebol heb holi dyfnderau bywyd o sylweddoli maint y cariad sydd wedi cael ei eberthu dros da chi. Ac chi'n teimlo reidrwydd wedyn i fod yn weithredol. Ac wel, mae tai Wcrain. So nesyn ni dderbyn teulu Wcraniaidd un cartre rhyw 19 mis yn ôl. Achos mi fedrwch chi daflu bob math o bethau at y teledu, bob tro mae llun Putin yn dod ymlaen, a teimlo, dwi'n yn gallu gwneud ddim byd yn fan hyn, beth ni fel Cristnogion yn gwneud ag ati. Wel, mi allwch chi drio atal rhagor o Wcraniaid cael ei lladd yn y fe, a wedyn nesyn ni arwyddo fyny i'r cynllun darparu lloches i ffwyduriad Wcrain, ac mi neswn ni ac gysyn ni fam a mab hyfryd oedd yn byw yn tŷ ni wrth gwrs mae'n plant ni wedi hedfan yn ei llefyn rwan, felly oedd yna 2 loft wag, ac so gysyn ni'r fam a'r mab hyfryd, ac oedden ni wedi 20 mlynedd yn ôl, oedden ni di prynu fflat bach yn y marina yma yn Abertawe, achos eithon 3 o blant ni i Brifysgol Abertawe ar wahanol amseroedd yn fe. Ac dwi'n wastad eisiau cael ynghodi am 3 gloch yn y bore rwan pan mae mhlant eisiau lift nôl o ganol y ddinas. A felly lawer haws darparu llety yng nghanol y ddinas iddyn nhw. I fi fod allan o'r equation yna, yn yn henaint rwan, fi yn licio casgu yn y nos a ddim cael y neffrodd ddim rhagor yng nghanol y nos i fynd i hôl nhw o'r rwle. Felly mi oedd y fflat ma ar gael mae ffrindiau Aled y Mab wedi bod yna rai blynyddoedd yn mynd. Felly nesyn nhw symud lafanad cael bywyd rhadlon braf. Ond yn anffodus, Tania hi oedd yr hogan gallu lladd yma ar y ffordd yn Nhreforys, beth oedd ei 6 wythnos yn ôl. So gysyn ni ergyd fawr yma na. Wrth gwrs, ddodd Ilia wedyn yma 14 nôl i'n tŷ ni fyw wedyn ni, a meth yn ôl i Wcrain wsos dwytha. Ond chi mynd i gael y profiadau chwerw yma, fel dwi wedi dweud, efo'n mab cyntaf ni, Hyw ag ati. Os na ddim garanti yn y Beibl bod chi'n mynd i gael bywyd rhadlon braf ag ati, ond mae pob profiad chwerw, chwerw, yn cyfoethogi ac yn rhoi pwrpas i chi. Fel, mewn mis nawr byddwn ni'n cael teulu bach arall i'r fflat o Wcrain. Mam arall a 2 o ferched bach ifanc, 14 ac 12, sydd wedi gorfod ffoi rhyfel erchyll, Putin. Da ni ddim yn erbyn holl Rwsiad, ond yn erbyn Putin. A chi'n teimlo, mi allwn ni fod yn gweddio fel Cristnogion, a da ni yn gweddio am heddwch yn naturiol o hyd ac o hyd. Ond mae yna ochr weithredol hefyd i'r peth, ac yn fforddi o fod yn rhan o'r frwydr yn erbyn Putin, achos mae o'n rhyfel i'r gorllewin i gyd, dim jyst i Wcrain. Os i Wcrain yn cwmpo, fydd na wledydd eraill yn cwmpo. Dyna be mae hanes yn dysgu ni o lle dechreuodd yr ail ryfel byd, enghraifft. Felly, mae ffydd yn, chi weld o'n wleidyddol, ond yn weithredol. Ac
darpariaeth arall sydd gyda ni efo yn Abertawe rwy'n ydi bugeiliaid y stryd. Oedd Cath yng Ngwraig wedi bod yn fugail y stryd yn street pastor felly. Ers sawl blwyddyn rwan, tra o'n i'n gweithio, o'n i'n gallu fforddio oriau o hyfforddiant sydd yn mynd gyda'r obligiadau o fod yn fugail y stryd, achos mae'n derbyn y fforddiant mewn bob math o bethau. Ddim just troi mas ar y stryd mewn uniform special efo bugeiliaid y stryd yna fe. Chod mae yna lot fwy iddo fe yn y cefndir, mae rhyw 3 mis o hyfforddiant. Ond wedyn, ers i fi ymddeol, dwi wedi gwneud yr hyfforddiant yna hefyd o bob math o agweddau cyfreithiol ag ati a diogelwch a sydd i ymdrin a pobl sydd yn feddw ag ati. Mae'n help wrth gwrs i fod yn feddyg nawr wedi ymddeol yn rhan yno o beth, ond mae bugeiliaid y stryd, Cristnogion da ni gyd, mae'r darpariaeth wedi bod ers rhyw 21 o flynyddoedd rwan, dechreuodd o'n Brixton yn Llundain. Cristnogion wahanol eglwysi a chapeli'n dod at ei gilydd, a'r hynna sy'n gallu yn cerdded y stryd rhwng rhyw 10 o gloch y nos a 4 o gloch yn y bore, a'r nos Wener da ni'n neud yma yn Abertawe. Just yn edrych ar ôl yn pobl ifanc ar y stryd. Just bod golwg tadol a mamol ar yn pobl ifanc, i wneud i siŵr bod nhw'n ddiogel pan maen nhw wedi yfad gormod, neu mae rhywun wedi rhoi rhyw gyffer iddyn nhw, neu beth bynnag, jyst wneud siŵr bod nhw ddim yn anafu eilydd, neu os dyn nhw yn rhyfeddol o sal, yn gwneud siŵr bod nhw'n gallu cyrraedd adra yn saff. Unau trwy galw mam ar ei ffôn symudol nhw, neu weithiau mae angen galw 999 am ambulance ag ati, ond yn gwneud siŵr bod nhw yn ffeindio eu ffrindiau eto, a cadw popeth yn ddiogel ac yn saff. A mae pobl yn gwerthfawrogi hynna. Felly mae gyda ni fugeiliaid y stryd yn Abertawe, Timoedd, ac yng Nghaerdydd yma yng Nghymru. Mae yna rei yn y Gogledd hefyd. Mae nhw, da ni fugeiliaid y stryd mewn 240 o ddinasoedd a threfi Prydain. Mae eisiau rhagor ohono ni. Newedig achos da ni'n mynd i'r Sioe Frenhinol yn Llanelwedd bob blwyddyn. Fel tîmau o fugeiliaid y stryd sydd yn edrych ar ôl yn ffermwyr ifanc ni fyny, ac am bod fi wedi bod yn ffermwyr ifanc yn ôl yn y dydd, da ni'n gwybod sut mae pethau weithiau yn hermau ffermwyr ifanc yn gallu mynd dros ben llestri, a ddweda i ddim rhagor o fanylion na hynna, ond yna wedi yn yr wythnos fawr yn Llanelwedd, mae pethau yn gallu mynd gryn dipyn dros ben llestri, a mae angen pobl ar y stryd i drychyd ar ôl pobl. Da ni ddim ar heddlu, da ni'n cydweithio, mae yna radio gyda ni, da ni'n cydweithio efo'r heddlu, da ni'n cydweithio efo'r pobl camerau cylch cyfing ag ati, da ni'n cydweithio efo'r gwahanol taxi marshals, felly mae pawb efo'r un donfedd radio. Mae'r heddlu yn gwybod bod ni yn ei helpu nhw allan, wrth gwrs, ond da ni ddim yn rhan ohonyn nhw, a mae pobl yn sylweddoli uniform gwahanol, pan maen nhw'n gofyn i beth chi'n neud, pwy i chi, da ni'n dweud bod ni'n Gristnogion o eglwysi lleol, yma i edrych ar yr hôl chi, mewn ysbryd o gariad. Da ni ddim yn cael pregethu, felly nid mater o fod yn cerdded lan lawr y stryd efo rhywbeth yn dweud, mae rai chi gael eich achub, edif ar hewch, so maen ni'n neud dim o'r hynna, ond chod gweithredu yn ymarferol ydy hyn, i wneud siŵr bod pobl yn saff ar ddiwedd y dydd. Ie, chi'n rhoi amser i wrando, i roi gofal a chariad. Ie, hollol. Ac mae angen mwy ohono ni, achos mi, da ni'n gwneud y Sioe Frenhinol, yn gystal, so mae 4 noson o hwnna yn Llanelwedd. Mae eisiau rhagor ohono, newedig rhagor o fugeiliaid y stryd sy'n gallu siarad Cymraeg. Newedig i'r Sioe Frenhinol, achos mae ni boes bach o wlad, da ni ddim yn aml yn cael dyddiau bant o'r tir, a pam da ni'n cael diwrnod neu 2 bant, mae pethau yn... Ac wrth gwrs, pam da chi wedi mae'n haws i chi gyfathrebu yn eich mamiaith nag mewn iaith arall, felly mae yna alw am siaradwyr Cymraeg i fod yn fugeiliaid y stryd yn Llanelwedd. Ac wrth gwrs, ys ni'n licio ehangu'r darpariaeth, dweded i'r Eisteddfod Genedlaethol hefyd. Ac yn naturiol, bydd angen lot o siaradwyr Cymraeg i fod yn fugeiliaid y stryd yma. Felly, sy'n ni'n rhoi y gwahoddiad na allan, os da chi'n gallu, ac nid pob Christian sy'n gallu gwneud. Wrth gwrs, a pan o'n i'n gweithio, o'n i ddim yn gallu gwneud hyn, achos mae'r hyfforddiant yn cymryd 3 mis, bod wedi sadwn neu beth bynnag yw e.
lot o oriau ag ati i ddarllen. So, mae'n gwneud... Mae'n ymrwymiad. Mae'n ymrwymiad, mae'n golygu ymroddiad, wrth gwrs, fel dwi wedi dweud, wrth wylio babanod bach yn ymdrechu mewn bywydau, chod mae popeth yn ymrwymiad ac ymroddiad yn y byd yma. Nid ydi bywyd ddim yn rhywbeth ysgafn, i'w gymryd yn arwynebol ac yn ysgafn. Felly, mae eisiau gwneud o stwff yn iawn, nid mater o just o bobl bach a capel yn troi lan ag ati ac trio wneud i gorau. Da ni wedi derbyn yr hyfforddiant, da ni'n gwybod da ni'n wneud yn gorau. Mae'r sgiliau gyda ni. A wrthyn ni'n erbyn ar agor newedig siaradwyr Cymraeg yn capelu ni, ddim jyst yn Abertawe, ond dinasoedd a threfi eraill, ac hefyd fel bod ni'n gallu cael cynnig yr unig gwasanaeth i'n Eisteddfod Genedlaethol, Eisteddfod Genedlaethol Urdd ag ati hefyd, just achos mae yna cannoedd o bobl ifanc dros y blynyddoedd wedi bod yn dod lan at yn dweud, wel, beth i chi, ac hefyd yn diolch y tro nesaf maen nhw'n gweld ni, jyst am edrych ar ei hol nhw. Mae fel cael tad a mam allan, ond mae gyda ni fwy o street cred na dad a mam mas fan'na, achos pan da chi'n eich arddegau, ydy dad a mam ddim y street cred o gwbl os e. Sy'n ni, pan oedd yn plant i allan, i fod yn deg, oedd nhw ddim allan yn aml, ond o'r oed yna, oedd nhw ddim eisiau mam a dad ni'n llan agos at nhw, ond mae'r bugeiliad y stryd yn darparu'r gwasanaeth yna. Da ni'n edrych ar ôl eich plant chi. Gret. Chi'n dweud am y peth gwleidyddol yna. Dwedwch wrthau am eich cyfnod chi yn y cynulliad, achos mae hwnna wedi bod yn rhan fawr o'ch bywyd chi. Mae wedi bod, ydy, achos, wel, 17 mlynedd i gyd. Hynny yw, o'n i'n un o'r aelodau'r cynulliad gwreiddiol yn 1999, ac llwyddo i ennill cwbl o etholiadau ar ôl hynny, ond colli yn 2011. Felly, oedd na 12 mlynedd didor, ac profiadau rhyfeddol, ac dysgu lot, ac yn dod yn rhan o wan o'r bwyllgorau ag ati, ac yn teimlo bod rhywun yn gwneud gwahaniaeth. I rioed wedi bod yn llywodraeth, wastad wedi bod yn mewn gwrthblaid, fel mae Plaid Cymru yn dal. Ond rhai o'n syniadau ni wedi gweld gwleidydd, fel dwi wedi cyfeirio eisoes ysgol feddygol yn Abertawe. O'n i'n un o'r noddwyr yn yr cynulliad gwreiddiol i gael gohorddiad ar smygu mewn adeiladau cyhoeddus yn y flwyddyn 2000. Oedd angen 4 ohono ni, un o bob plaid, a fi oedd yr un o Blaid Cymru. Ac wrth gwrs, neswn ni ddadlan frwd dros y gwaharddiad na'r smygu, defnyddio'r holl ddadleuon meddygol sydd gan rhywun yn naturiol o'n nghefndir i, a gwireddwyd y flwyddyn na'n dehead na yn 2007. Wedyn ni, wrth gwrs, pam ddoth y ddeddfwriaeth fewn i grym. Ond gesyn ni'r bleidlais gyntaf ar hynna nôl yn mis Ionawr 2003 yn y Cynulliad Cymru, a dyna'r bleidlais gyntaf ar y wahardd smygu yn yr ynysoedd hyn i gyd. Felly, pan mae pobl yn dibrisio difrio'r cynulliad, da ni wedi gallu bod yn arloesol. Heb y ddadl gyntaf yna yn y cynulliad yn ôl dros 20 mlynedd yn ôl rwan, wnaethon ni ysbrydoli gweriniaeth Iwerddon i ddod fewn ar un gwaharddiad y flwyddyn ganlynol, y pwera gyda nhw. Wrth gwrs, oedden ni'n gallu sôn am y peth, ond oedd ddim y pwera angenrheidiol o red aros am hynny. Wnaeth o ysbrydoli'r Alban i ddod fewn ar un gwaharddiad yn 2006, achos oedd y pwera gyda nhw. Oedd rai ni, wrth gwrs, yng Nghymru Bach aros am ein tro, ynddo fe, ac mi geson ni'r pwera i wahardd smygu mewn mannau cyhoeddus, adeiladau cyhoeddus yn Ebrill 2007. Roson nhw 3 mis o flaen yr un gwaharddiad yn Lloegr nes ymlaen yn 2007. Ond dwi'n cofio ysgrifennu iechyd San Steffan ar y pryd yn yncyhyddo i jyst o fod yn feddig a stwff a sa hyn byth yn gweithio. A chwyd, ysa'r gwaharddiad mewn smygu mewn adeiladau cyhoeddus ddim wedi digwydd heb ddatganoli, achos oedd San Steffan byth yn mynd i gytuno iddo fe. Ddim just achos bod yr ysgrifennu iechyd ar y pryd yn San Steffan yn smygu llawer, ond am y ffaith ysfod just ddim wedi digwydd, ys yna ormod o bethau yn rhwystro nhw.
ond mi ddath datganoli ac erbyn i Gweriniaeth Iwerddon i fod yn deg nhw, a wedyn yr Alban, wedyn Gogledd Iwerddon a Cymru benderfynu bod yna waharddiad, wel, oedd na ddim lle gan Lloegr i droi wedyn ni, o rhaid iddo fe ddigwydd. So, chi yn gallu gwneud gwahaniaeth, hyd yn mewn cynulliad, pan ydych chi ddim yn y llywodraeth, a bod y cynulliad heb ddim pwer chwaith, chi yn gallu gwneud gwahaniaeth. Achos un arall o'n syniadau i oedd cael prescriptions am ddim. Fi wastad wedi cymryd o fel meddyg bod o yn dreth ar salwch rhywun. Ac ie, gwireddwyd y dehead hynny hefyd yng Nghymru, a ysbrydolwyd yr un weledigaeth yn yr Alban ac yng Ngogledd Iwerddon. Mae Lloegr yn dal i wrthwynebu, yn dal i fod yn hapus trethu pobl am fod yn sâl, yr union bobl o'r un oed sydd ddim yn sâl, ddim yn gorau talu hyn, ac wrth gwrs mae o rhywbeth just o dan 10 pint o'r eitem o rwan, 9 pint rhywbeth bob eitem chi'n gael ar prescription yn Lloegr. Felly os 4 eitem y mis, mae hynna'n 36 pint y mis, sydd yn ychod, dros y flwyddyn mae hynna yn dreth sylweddol. Treth, da ni ddim wedi gorfod talu yng Nghymru ers 2007, a'r un peth yn yr Alban a Gogledd Iwerddon. Da ni'n dal i weithio ar yn ffrindiau yn Lloegr yn naturiol, a maen nhw'n dal eto i weld y goleuni. Ond chi'n gallu gwneud gwahaniaeth, dyna pan mae bod yn weithredol, ddim jyst bodloni ar fod yn aelod yn y lle yma. A sut ydych chi'n teimlo mae Cymru wedi datblygu ers i ni gael cynulliad? Fi'n credu bod Cymru yn datblygu i'r peth gyntaf. Hynny yw, chod, fe bron yn ei golli fi chi rhifanc i gofio yn y referendum yn 1997, trwch blewyn oedd hi, fel mae pawb wastad wedi'n atgoffa ni, trwch blewyn. Wel, chod lan at hynny, mae mhlant i'n ffeindio yn amos i feddwl am berygl i'r syniad o Gymru. Ond chwb mi oedd na berig i'r syniad o Gymru. Sa'n ni wedi colli referendum na to ar gefn beth ddigwyddodd yn 1979. A sa'n ni'n dal i sôn am, o na lyfrau wedi cael ei ysgrifennu yn doedd When Was Wales a pethau fel yna. Wel, sa'n ni just yn dal, sa'n ni wedi colli hynna just yn dod yn rhambarth o Loegr, a sa'n ni'n dal i ysgrifennu llyfrau fel yna, When Was Wales. Ydych chi'n meddwl bod y perig yn dal yno? O, di, mae'r perig. Mae San Steffan yn rhwyfo nôl ar ympwera ni. Mae yna sawl bil sydd wedi cael ei anelu a danseilio hawliau a deddfa ar ychydig bwerau sydd gan y Senedd nawr yn rhwyfo nôl ar hynna. O golli arian Ewropeaidd ar ôl y penderfyniad brawychus na i adael Ewrop. Wrth gwrs mae Cymru, oedden ni'n elwa o fod yn aelodau o'r Undeb Ewropeaidd, oedden ni yn cael lawer mwy arian Ewropeaidd nag oedd pobl Cymru yn talu fewn i Ewrop, ond wrth gwrs collwyd y ddadl yna, achos oedd bobeth i wneud efo Llundain a Lloegr. Ar bws. Ar bws, ie, a bob math o gelwyddau erchill fel yna, achos mae pobl yn dal i deimlo'n gryf am eu gwasanaeth iechyd nhw, ac ie, mae hwnna o dan bygythiad. Ond mae Cymru'n dal dan bygythiad. Ie, mae gyda ni Senedd nawr. Mae gyda ni brif weinidog newydd. Ond beth sydd wedi dod yn amlwg ydy, mae'r syniad na o Gymru wedi tyfu hefyd, fel mae datganoli wedi tyfu. Mae yna hyder cenedlaethol newydd. Mae yna ddigon o bobl sy'n dal i'n bychanu ni ac yn gwatwar ni ac yn gwneud bob math o jokes amdano ni ac ati. Ond mae gyda ni Senedd rwan. Cyn y Senedd, cyn y cynulliad, oedden ni'n dibynnu ar amgueddfa genedlaethol, y llyfrgell genedlaethol fel symbolau cenedlaethol yn tîm rygbi ni. Oedden andros o lwyddiannus yn y 70au. Dyna beth oedd yn diffiniad o Gymreictod. Oedden ni'n gallu chwarae rygbi. Oedden cor amibia ni'n gallu canu. Ond oedd ni'n strwythyr gwleidyddol na ddim byd. A dyna pam mae'r iaith mor allweddol bwysig. A hynna yn diffinio yn hunaniaeth ni yn sylfaenol. Ac wrth gwrs, ie, mae gyda datganoli, oedd o ddim yn berffaith, annibyniaeth ydy'r ffordd ymlaen. Chod pobl yn dweud, wel, pam wyt ti'n bango ymlaen ynglyn â annibyniaeth? Come on nawr. Wel, chod, os o ddim model perffaith o ddemocratiaeth yn bod, ond ysa democratiaeth ac annibyniaeth mor anigonol o hynny, ysa na ddim rhywbeth fel 205 o wledydd annibynnol yn y byd. Ysa'r model wedi ffeili yn hir cyn hyn. Achos aros ar eich traed chi hunan
a gwneud eich penderfyniadau chi hunan gyda'ch arian chi hunan ydy'r ffordd ymlaen. Dyna sydd ydych chi'n delio efo'ch tŷ yn Abertawe. Dach chi ddim yn dibynnu ar benderfyniadau eich cymydog. Dach chi ddim yn rhoi arian i'r cymydog i wneud penderfyniadau drostach chi. A felly dyna sydd dylwn ni fod fel gwleidydd. A dyna pam dwi'n wneud y fath safbwyntiau dwi'n ei gwneud. Dros y blynyddoedd, dwi wedi llwyddo i, aeddfedu, sa pobl yn dweud. Hynny, o'n i'n arfer poeni beth o pobl yn meddwl amdana fi. Hynny, achos o'n i'n creadur mor eiddil a swil, fel wedi cyfeirio eisoes mewnblyg ag ati. A chi yn pryderu weithiau beth mae pobl yn feddwl ohonoch chi. Ond chwa beth, erbyn hyn, dwi'n malio dim am beth mae pobl yn feddwl amdana fi, achos da ni'n dal i smalio ddweud bod rhyddid gyda ni. Wel, rhyddid i fi'n mynd ddefnyddio'r rhyddid. Mae da fi ffrindiau, trolls, ar-lein yn ymeriadu yn wastad. Ddim cymaint nawr, achos dwi ddim ar y llwyfan gwleidyddol rym agor, ond mae yna ddigon o bobl allan yna sydd dim ond beirniadu, dim ond casineb sy'n ei gyrru nhw. A chod neges mawr ein ffydd ni ydy cariad. Hynny yw, mae bynnag sefyllfa, trio ymateb gyda chariad. Chariad sydd yn gwasanaethu. Dwi'n sôn am agape nawr, nid eros fan hyn, achos nid math o raglen yw hwn. Da ni'n sôn am cariad agape sydd... Sy'n ni'n gobeithio wedi. Hynny yw, cariad fel gwasanaeth i gyddyn. A dyna beth yn dredd. Ac ymateb mewn cariad. Hynny yw, trio gweld yr ochr arall. Ac hyn os da chi'n angytuno fo rhywun, o leia chi'n gallu gwneud hynny mewn ffordd barchus. Oedden ni'n arfer gallu gwneud hynna yn y wlad yma. Ond ben dant ers Brexit, da ni ddim wedi gallu gwneud hynna. A sy'n gwneud beth yw'r pwnc. Os da chi'n gwneud rhyw safiad a rhywbeth, mae yna rhywun garantid o gymryd yn gyfan gwbl ochr groes i chi. Ac ddim yn gallu cynnal dadl, ond jyst yn taflu pethau personol atach chi a bod yn gas gythreilig. A chod, mae pobl yn poeni weithiau beth yw dyfodol gwleidyddiaeth ag ati a pam små pobl llawer mwy medrus na fi, dylsa pobl lawer mwy medrus wedi bod yn sefyll dros fod yn aelodau seneddol yn Llundain a aelodau Senedd yng Nghaerdydd. Ond chod, chi'n cael yr holl gysineb yma. A di pobl ddim yn mynd i wneud a lla'n beon o gwbl. Achos mae'n cymryd blynyddoedd i chi ddod i sylweddoli, wel, beth mae yn ffrindiau agos i a beth mae'n ngwraig i a beth mae'n heulu i'n feddwl sydd yn cyfri. Ac ar ddiwedd y dydd, mae dal na chi wneud beth ych chi'n feddwl sy'n greu gwahaniaeth. Fel dwi'n dweud, ar ran y sawl, sydd ddim gyda'r gallu na'r dewis i wneud pethau dros dyn ni. Fel yn ma bach cynta ni, geth o ddim y cyfle. Pam chi sôn am fywyd, jyst i fod yn ddwfwn am fyny bach, ac trio bod yn wyddonol, gan bod fi'n wyddonydd, chod rhywbeth goriwch naturiol ydy bywyd. Achos chi wastad yn gallu holi chi, wel, pam ges i ddim cael yng ngeni, pam oedd Harri'r Wythod wrth ein te'n asid, pam fi yma yn y Gymru yma nawr ar yr adeg yma, wel, mae'n eich chi feddwl, wel, mae'n y reswm, cariad diw, ond chod, dwi wedi cael y cyfle i fynegu ac i ymateb i'r cariad yna, drwy ddod yn creadigaeth newydd, drwy gael fy adnewyddu, os ych chi a dwi'n teimlo dyletswydd i rannu'r gobaith mawr yna. Dyna pam fi yn bregethwr lleig. Ie, mi ydych chi'n bregethwr lleig. Sut mae hwnna'n gweithio o ran y ffaith pan o'n i'n siarad â chi cyn bod ni'n dod yma? Y peth cyntaf ddwedsoch chi oedd bod chi'n swil. A chi wedi sôn amdano fe rai troion nawr. Sut ych chi'n gallu gwneud y peth yma o fynd allan a siarad, os ych chi'n berson mewnblyg? Wel, fi'n teimlo rheidrwydd. Fel i'n dweud, fi'n wastad mynd nôl i'n mab bychan. Geth o ddim o'r cyfle. Mae'r cyfle da fi. Dwi ddim y gorau, ond mae'r cyfle da fi. So fi'n adeiladu ar hynny. Dwi ddim yn gorau ymrhygethu. Dwi wedi bod yr meddyg gorau, neu ddim byd arall. Ond dwi'n teimlo rheidrwydd i fod
yn weithredol. Mae lot o bobl ddim yn cytuno fe hynna, ond chwad, ydy eistedd yn ôl a mi allwn ni fyw bywyd digon cysurus, bodlon, yn fe, a jyst yn tablu pethau at y teledu pan mae Putin yn dod nesaf, neu pan mae plant i gael ei lladd yn Gaza, neu mae bynnag anghyfiawnder yw pan mae rhywun yn parthio'r iaith, pam oedd yn mab hynna i yn gorau cael i addysgu mewn coridor yn yr ysgol yn Bryn y Môr yn Abertawe, achos yna'n digon o le, chi'n gallu derbyn hynna fel rhiant a dweud, wel, dyna'r byd, neu aros ar ryw gynghorydd sir gyda rhyw fath o synwyr cyffredin neu gwahaniaeth, ond ar ôl rhai blynyddoedd chi'n sylweddoli, wel, jiw, fi dal i aros am ryw wleidydd efo synwyr cyffredin i neu gwahaniaeth. Wel, so man i fi roed am hen uwch ben y parapet, sy'n fe. So dyna sut digwyddodd pethau. Achos, os ydych chi'n mynd i cael bywyd bach hawdd a chi'n mynd i gael eich cythryddod y beth, a wedyn man i chi fod yn rhan o bynnag frwydr yw achos mae yna gymaint o bethau sydd angen newid. Neu o lia, codi llais. Neu, achos wedi cael profiadau fel aelod o'r cynulliad. Ar ddechrau Covid, o'n i'n aelod o'r cynulliad. A pan ddysyn ni mas o Covid, o'n i'n aelod o'r Senedd. Hynny un o'r pethau ddigwyddodd fel rhan o'r pandemig. Chi'n cael profiadau, rhyngwladol o'n i ar gynulliad arall oedd yn dod â ynysoedd Prydain at ei gilydd ar gwahanol llywodraethau at ei gilydd, y British Irish Interparliamentary Body oedd nhw'n gael o fe. So, o'n i'n cael 5 aelod o'r cynulliad strog Senedd yna fe, 5 aelod o Senedd o'r Alban, 5 aelod o cynulliad Gogledd Iwerddon, 1 o Jersey, Guernsey, Ynys Manaw, 25 o Tir Gyffredin, 25 aelod arall o Tir Arglwyddi, a 25 o y Doel yn Nilyn, a 25 o'i Tir Arglwyddi nhw, o'r Achtas. Ac oedden ni yn cyfarfod diwedd y flwyddyn, ddoth hynna yn sgil y Good Friday Agreement, ac oedden nhw'n mynnu bod yr Senedd 2 datgonoledig newydd yn rhan ohono fo'r cychwyn cyntaf, fel modd i wanhau Lloegr yn erbyn Iwerddon, San Steffan yn erbyn Dilyn, a'r ffordd i wanhau ni, fod yn deg, a mae wedi gweithio, achos maen nhw wedi stopio syth i gilydd y beth, ydy dod ar y banwyr yr Cymru, Gogledd Iwerddon, ac hefyd yr ynysoedd eraill sydd efo Senedd 2 at ei gilydd. Lluosogi'r lleisiau. Lluosogi'r lleisiau, a mae wedi gweithio yn rhyfeddol. Gwneud ambell i benderfyniad, ond y peth cryfa ynglyn â'r holl beth ydy dod i nabod pobl eraill o gefndiroedd gwahanol, gyda daliadau gwleidyddol hollol wahanol. Ond cydweithio. Cydweithio a gweld nhw fel pobl da chi'n ei nabod. Dyna di cryfder y peth. A dyna beth yw cryfder gwleidyddiaeth i fod. Chi ddim i fod i gymryd un pegwn a'n gwrthod cyfathrebu fo neb arall sydd ddim yn cytuno efo chi, achos nid dyna'r ffordd yma, a chi ddim yn mynd i ddod â pobl efo chi nes bod trwyth y boblogaeth yn credu bod chi'n rhywun synhwyrol a chymhedrol sy'n gallu dewis a dethol y dadleuon a symud ymlaen. Ond chod ar ddiwedd y dydd eto cariad yw ymateb yn garedig, achos chod beth sydd yn erbyn cariad ydy wrth gwrs ydy casineb, a da ni'n gweld lawer gormod o gasineb ac isio dial a dysgu gwers. Wel, beth am roi tro ar gariad yn y lle gyntaf ac ymateb mewn caredigrwydd a trio dod at ein gilydd a deall yn gwahaniaethau yn lle pigo ar bobl achos bod nhw'n wahanol. Chi wedi ymddeol bellach, ond dwi'n gwybod bod bob syl yn llawn gyda chi. Chi'n mynd i bregethu y person swil mewn blig yma yn llenwi... Fi falch i chi wedi deall y neges yma. Dwi wedi deall y neges honno. Ac chi wedi ymddeol, a dwi'n gwybod bod sawl elusen gyda chi, chi'n neud gwaith gyda nhw. Ond y pennaf peth, meddych chi, yw'r wyrion. A dwi'n gwybod bod un teulu yn byw yn America. Ydy, orsol. Ac i chi mynd allan fanna hefyd ac yn gweld y teulu. Chi wedi i ni gael just cyffwrdd chydig â gwleidyddiaeth
Cael brecwast gyda Donald Trump? Do, ges i brecwast efo Donald Trump, cath o fi na. Ond wrth gwrs, i wneud i'n glir yn y fe, oedd yna 4,000 arall yn cael yr un brecwast yma efo Donald Trump a'i holl gabinet niw, Mike Pence, yr is-lywydd ag ati ar Mike Pompeo, yn y fe, oedd amddiffyn, gwneud amddiffyn ar y pryd ag ati. Achos oedd yn weddi brecwast America, hynny yw, oedd mae'n digwydd bob blwyddyn ac oedd yn wahoddiad i Gristnogion sydd yn wleidyddion etholedig o 144 o wledydd yn digwydd ac y flwyddyn honno, 5 mlynedd yn ôl oedd hyn, 2019, fi oedd yn cynrychioli yr cynulliad yng Nghymru fel Cristion o wleidydd. Ac oedd yna wleidyddion fel yn dweud, o 144 o wledydd, oedd ni'n Gristnogion, oedd ni'n gweddio gyda'n gilydd, oedd hwn yn 5-day event, dim just un brecwast, wrth gwrs, ond oedd yr un bore yn brecwast efo Donald Trump a'i griw. Ac oedd mor eithafol ag i ni'n i weld ar sgrin? Oedd, a mor afresymol, achos, chwodwch chi fod i wneud areithiau oedd fel pregethau, dyn ni gwir, achos oedd pawb yn Gristion paber yn y fe, oedd ni newydd rando ar, fi'n credu, arlywydd Ghana, neth roed araith stroc pregeth fendigedig ynglyn ar ysbryd glân a sut oedd i bywyd hi wedi cael ei newid ac oedd hi'n gweithredu yn unol â chariad Duw. A wedyn ddoth Donald Trump gamu i'r llwyfan a dweud, wel, Duw, ni newydd achub rhyw wistlon o rwle, dwi'n cofio lle oedd ar y pryd, a mae gyd lawr i fi, meddwl fe. Chod, hynny yw, oedd byd i wneud efo'r Navy Seals ac ati oedd wedi actually achub o bobl yma. Oedd e gyd lawr iddo fe. Ac oedd e'n dweud, yn wastad cario Beibl i lefydd. Wel, mae hynny'n gred, ond yr ateb ydi, wel, beth am agor o weithiau, a darllen ohono fe. Achos mae'n wahanol allan fyna yn America, oedd Gareth ni yr ienga o'r tri, mae Aled yr hynna, mae o'n feddyg yma'n Abertawe a priod a Elin, sydd hefyd yn feddyg yma'n Abertawe, cyfuniad bendigedig a Morfydd Fach yn wyres yma'n Abertawe, so dyn ni fyna un diwrnod yr wythnos. Mae Anwen y ferch wedi priodau Euros lawr yn Llanpimsen wrth Gyfyrddin, mae Dyfan sydd yn 6 a Mared sydd yn 19 mis lawr yna bendigedig. Wrth gwrs, Gareth ddoth o'n fedyddiwr wedi cael ei godi yn Capel Bethel Sgeti annibynnol yn fan hyn, oedd ei ffrindiau fe yn fedyddiwr, ac yn Waenarlwydd yma. A dyna fe, wedyn ni yn cyfarfod bedyddwyr o Oklahoma yn dod draw fel cenhadon i Abertawe. Mae angen mwy o genhadon arno ni yng Nghymru yn amlwg i drwsio'r capel. Basically, ddoth o'n ffrindiau fe un o'r becyn yma. Nath wahodd yn ôl i Oklahoma ac i ddinas Oklahoma brifysgol a dyna lle oedd Kelsey a nes nhw syrthio mewn cariad, wrth gwrs. Nawr maen nhw'n byw dylsa yn Oklahoma, so mae Gareth wedi bod allan yna bron i 9 mlynedd rwan. Ac wrth gwrs mae o'n mynd i gapal bedyddwyr yn Skytook, y dref mae rhyw 8,000 o bobl lle mae'n byw just tu allan i Tulsa. Mae o'n rhan o gynulleidfa 500 ar fore Sul, mewn hen archfarchnad Lidl, yw e? A mae'r 500 just about yn ffito fewn. Ac o'n i'n dweud, oedd fe un diwrnod pawn ni allan o ddwytha. Wel, mae'n gapel bedyddwyr arall a fanna. Gwarter milltir ffwr pams o chi'n ymuno. Wel, mae'n 400 arall yn mynd i fanna. Ac maen nhw, mae'r oed fawon, chi'n teimlo ar ysbryd glân a'r waith, a mae'r niferoedd yn cynyddu ag ati, a mae'r bobl yn hyfryd. Mae'n hyfryd. Ond mae chi'n mynd i'r Walmart yn Skytook, Walmart ydi Asda, mae'r un un lliwiau ag ati, chi deiri bod chi mewn Asda. Chi'n mynd fewn yn efo basged ar yr olwynion sydd hefyd ddim yn ymateb i beth chi'n mynd i bob man y trolleys yma. So chi'n dod efo yna, a mae yna dwr ddigon cyhoeddus o feiblau plant, lliwgar chi'n mynd, gret, mae stwff o'n un fe. Beibl i blant, Beiblau, a hanesion Crisnogol i blant, twr enfawr ohonyn nhw yng nghanol yr archfarchnad yma. Drws nesaf mae yna dwr hyd yn oed yn fwy o feiblau i oedolion a bob math o ddadansoddiadau ag ati Crisnogol. Ych fel, tiw, mae'n gret, falle, jyst rhoi Beibl yn y troli yn yr archfarchnad. Tiw, beth am Gyfri Fach. A wedyn y stand nesaf, chi'n gallu prynu gwn. Efo trwydded gyrru, lle ni'n gallu cerdded mas fo unrhyw fath o bistel
AK-47, beth bynnag. A chi'n meddwl, a pan ni'n mynd i'r capel efo Gareth ar fore Sul, mae'n arwydd yn dweud, please leave your guns at home. And no hidden guns. Ond un o'n ffrindiau ni, a da ni wedi bod mas na cymryd o weithiau nawr, diwedd y flwyddyn, hi'n gweld nhw. So mae da ni ffrindiau Oklahomaidd nawr, a da ni'n gwybod bod y wraig wastad yn cario pistol yn ei bag llaw, hyd yn oed i'r cwrdd. Felly... Gwlad o eithafion. Gwlad o eithafion, a mae'r ysbryd glân yn gwneud pethau rhyfeddol, ond mae yna waith i'w wneud yn fanna hefyd. A nôl yng Nghymru hefyd, dwi'n gwybod eich bod chi yn credu bod yna waith i wneud o hyd. A dwi'n gwybod un o'r pethau wedsoch chi wrthau oedd bod bywyd i'w fyw ac yn bendant, Dr Dai Lloyd. Mi ydych chi yn gwneud hynny. Dwi'n dymuno pob egni a llwyddiant i chi ar y cyfan i chi'n parhau i'w wneud yma yn Abertawe ac yng Nghymru hefyd. Diolch i chi am ymuno ni yn y Cwmni Bach. Diolch yn fawr. Wel, dwi wedi cael modd i fyw yng nghwmni y Dr Dai Lloyd heddi yma. Mae e'n rhywun sydd yn credu mewn gweithredoedd drwy ffydd, yn rhywun sydd eisiau boddi yn ei ffydd, meddai fe, yn rhywun sydd yn dweud bod bywyd yn rhywbeth i'w fyw, ac mae e wedi gwneud hynny heb os. Mae ei hunan o'i gyfaddefiad yn dweud i fod e'n work in progress, ond wir, y mae e wedi gwneud gwaith da, ac yn dal i wneud, ac yn ystyried cael gwneud hynny yn fraint. Gobeithio gwneithoch chi fwynhau yng nghwmni Dr Dai Lloyd, ac os wneithoch chi, wel, dwedwch wrth bobl eraill am y Cwmni Bach, ac mae yna westeion eraill sydd wedi dod yma i'r stiwdio hefyd, felly ewch i chwilio amdanyn nhw hefyd. Am y tro felly, pob hwyl.